Ne yaptılar parmağına? Adam resmen tırnağımı söktü kerpetenle. Ne olmuş ki? Ne olmuş yani? Kedi görmüş, yara sanmış. Ne yapaydım? Sen mutlu ol diye mayına mı basaydım? Herkes hazırlansın. Hemen çıkıyorsunuz. Ne oldu komutanım? Acil bir durum mu var? Erdem Yarbay'ın helikopteri güdümlüyle vurulmuş. Sen ne diyorsun komutanım? Kalk. Komutanım. Yangın söndü ama benzin falan sızdıysa hala patlama olabilir. Bir önce uzaklaşmamız gerekiyor buradan. Pilotları çıkarmalıyız. Feyzullah, ne oldu? Durum ne? Komutanım durum aynı. Komutanım gitmiş. Kim? Yanımızdaki adam simser yok, kaçmış. Allah kahretsin. Nerede o herif? Kaçıyor. Durdurabilir misin? Riskli komutanım, ölebilir. Bir de silah çalmış şerefsiz. Tamam, sakın ateş etme. O adam bize canlı lazım. Pilotları ve helikopteri koruyun. Ben adamın arkasından gidiyorum. Emredersiniz komutanım. Komutanım ya bizimkilerden önce gelirlerse? Eğer gelir de bu helikopteri ele geçirirlerse bizi dünyaya madar ederler. Hayatımız şerefimizden daha önemli değil. Eğer helikopteri ele geçirecek olurlarsa helikopteri havaya uçurun. Ya onlar? Onların paçavrasını helikopterin üzerinde görmektense paramparça olmayı tercih ederim komutanım. Cevabını aldınız. Emredersiniz komutanım. Ben arkasından gidiyorum. Allah yardımcınız olsun. Sağ ol komutanım. Biz buradayız komutanım. Kanat komutanım. Merak etmeyin. Her şey yolunda. Sen kanat kolunu nereden öğrendin lan? Kursta eskilerden duydum komutanım. Komutanım, buraya kadar. Bundan sonrasını yürüyeceğiz. Yol bitti. Doğru yerde miyiz? Güney'e doğru gitmemiz lazım komutanım. Hadi bakalım. Karından haber var mı? Arayamadım komutanım. Telefon doğru düzgün çekmiyor ki. İyidir inşallah. Babam oldun yani şimdi. İnşallah komutanım. İnşallah. İsim düşündünüz mü? Henüz bir şey belirlemedik. Atmam koyar güzel bir şey. Komutanım silah sesi. Hoş. Dur teslim ol. Beni canlı yakalamak istediğini biliyorum.
Neredesin lan? Çık ortaya. Adam gibi dur, beynini dağıtırım yoksa. Tamam, tamam. Ne olur ateş etme. Bak, seni adaletin önüne çıkarmaya yemin ettim. Bize hesap vermeden geberemezsin, anladın mı? Tamam, tamam. Ne olur öldürme beni. Yürü şimdi, yürü. Yürü. Cephane bunlar. Yanlış yere saklandın. Burası örgütün iğni. Hemen çıkmamız lazım buradan. Hadi git al şunları içeriden çabuk. Saklan, saklan. Sakın sesini çıkarma. Merak etme. Çolak seni kadar beni de öldürmek istiyor. Bir şeyler yap. Çıkar bizi buradan.